Ko ia tēnei ko te rangi e uaki ai Te Matatini Herenga Waka, Herenga Tangata 2022. Koni atu i te 2 tau te whakataetae nui whakaharahara o te ao haka e tārewa ana, engari i tēnei pō tonu nei ka rere. Ā, ka kōwhiringia ngā kapa haka ka uru ki ngā puna e toru o te tauwhāinga, me te aha, ka pāho matawā atu tērā wāhanga o te kaupapa ki te whārangi pukamata o te karere. Nā te taunga mai o te mate korona ki Aotearoa i tērā tau i hikitia ai Te Matatini, ā, i tau ai kia tū kē ā te tau e heke mai nei. He ahakoa, e minaka ana te ao Māori ki tā tātou ahurea nui nei, nō reira, kia mokowhiti atu tātou ki ngā anawai kei reira tā tātou tangata a Rāpaera Tāwhai. Rāpaera, kei te pēhea te wairua ki kō? Tuatahi o Rini, whainari, whainari, e rewa ana tēnei o ngā kaupapa ka mutu e whakaraupapatia ana ngā rōpū ki ngā puna e toru kia kitea ko wai ka tū hei te tau e tū mai nei ki tēnei o ngā whakataetae. Nā, kei muri ake i a au ko te atamira ki reira whakaraupapatia ai ngā rōpū, i tēnei wā e whakatikatika ana rātou mō ngā whakaritenga whakamutunga mō tēnei o ngā whakaraupapatanga o Te Matatini Herenga Waka, Herenga Tangata. Ko ngā rau mata o Tāmaki Makaurau e pōhiri nei i Te Matatini. Kua roa te wā, ā, tatari tonu kia whakapīkau nei tēnei o ngā hui rangatira, hui taioreore. E mea ana koe, kua tata ki te 3 tau ngā kapa o te motu otirā Ahitereiria e tatari ana mō te rā nei, e kitea ai te raupapatanga o ngā kapa me te rewanga o te whakataetae. E hīkaka ana a Ngā Tūmanako, ahau anō hoki. Ko Ngā Tūmanako ngā toa whakaihuwaka i Te Matatini ki te Ao, ko rātou tētahi o te 50 kapa e whanga ana ki te raupapatanga nei. Oae, oae, āhua āwangawanga nei au, e wiriwiri ana ōku pona. Ka tau ki hea te kapa o Ngā Tūmanako, ā, arā ngā hiahia o tēnā kapa, o tēnā kapa. Kei te hiakai tonu, kei te hīkaka anō hoki, ā, i runga anō i te mea kua roa tonu te ao, otirā Tāmaki tonu, ā, e noho pohara ana i tēnei atamira, i tēnei momo atamira. Ko angitū ngā tore kaihuruhuru o te whakataetae, nō Tāmaki tonu. Ko te whāinga nui ko te whakapakari i te hapori kapa haka o Tāmaki Makaurau, mā te aha hoki i te ngana kia angitū ai te whai i tērā o ngā taitara nui. He kapa hou, he whakataetae hou anō hoki. Ka tū te whakataetae ki te papa o Te Anawai ki Tāmaki Makaurau mai i te 23 ki te 26 o Huitanguru ā tērā tau. Nā, ki waenga tonu o te papa tākaro tū ai te mahau o Te Matatini. Ka whakataetae te 50 kapa mai i ngā rohe 13 o te motu mō te taonga whakaihuwaka o te whakataetae, te Ngāpō Pīmia Wehi Duncan McIntyre. Heoi, ka rerekē te āhua o te whakatakotoranga o ngā kapa me ngā puna i tēnei tau. Ā, ko ngā kapa ka tū ā te ata i ngā rā e toru, Koia, ko te ihu. Ko ngā kapa o te poupoutanga o te rā, koia ko ngā kapa o te haumi, ā, ko ngā toenga o te ahiahi pō, koia ko te kei. Ā, ka rerekē hoki te wāhanga o te matangirua ā tērā tau, he 12 ngā kapa ka uru, nō reira, e whā kapa ērā mai ngā puna e toru. E toru tau tātou, ā, kua para te huarahi kia whakapakari ai mō tēnei kaupapa mō ngā tau e toru. Ā, e tika tāu, ko tētahi mea nui i te tau tuatahi kia whakakotahi ai tātou. Ko te mana whenua anō a Ngāti Whātua o Ōrākei kai mua e pōhiri ana i te kaupapa nui nei. Maha ngā hui, ā, i roto i te komiti kaiwhakahaere kua whakakotahi ngā kaihaka, ā, me Ngāti Whātua hei tū tēnei hui, ā, mō ngā marea katoa Ngā waka katoa ka tae mai ki te Waitematā. E rite ana ngā toa. Ae, whawhai, pau te werawera ana mātou. He whakataetae nui taioreore te haere ake nei. Nā, i tēnei wā tonu nei taetae mai ana ngā kapa o Tāmaki Makaurau e pōhiri nei i te kaupapa. Nō reira, Orini, rono rā koe i tō kaiako e mea ana, pau te kaha koutou o ngā tūmanako. Nō reira, kia tere tō pānui i te hōtaka i tēnei rā, ka tae mai ki konei ki ngā anga, ki ngā anawai mō te pāhotanga o tēnei o ngā kaupapa. Orini. Tika tonu tērā rā, Paera. Āe, kia mutu ēnei mahi a tāua, kua, kua whano atu au ki reira ki a koe. Ā, hoi anō, kei haere koe rā, Paera, ka hoki anō tātou ki a koe ākuanei.